киһи кыайыыга диэри. Онон эмиэ уолаттар толору өйдөөн тахсыы буолуохтаахтар. Оннуттан ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн бэйэ-бэйэлэрин утары көрсөн турунан кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Иван Сэмэнов Саха Республикатын спордун маастара норуокка ааттаммыт аата Король Абсолюта диэн норуот аатыттан хаһан баҕарар уһун кэмҥэ иҥэр. Ол курдугуттан Иван Сэмэнов мээнэҕэ оттон итинник ааттамматаҕа киһи тарбахха хатаан батаран аахпат республикатааҕы да буоллун, хайа баҕар таһымнаах түһүлгэ да буоллун, кини оттон соргулаахтык Ар Дархан аатын элбэхтэ түһүгэр кэлбит бөҕөс буолар. Кэбээйи, Кэбээйи Мастааҕыттан Уйбаан Эмэнэр. Бэйэтэ оттон күннээн тустар ыйааһына бу 75 киилэ диэн. Эрдэттэн уолаттарга даҕаны тустар эрдэҕинэ 70 киилэҕэ тустааччы. 70 киилэ да билигин улахан ырааҕа барбакка өрүү бэйэтин чэгиэн чэгиэнник чэбдиктик форматыгар тута сылдьар 75 киилэҕэ өрүү наар баар Уйбаан Эмэнэр. Уйбаан Эмэнэр оттон оскуолатын бүтэрэн баран мин тон сыыспах буоллахпа 16 да 17 да уоллаах оскуолатын бүтэрэр уонна Российскай Федерация армияҕа кэккэтигэр сулууспалыы барар. Ол иннинэ оттон уолаттарга сүрдээх таһаарыылаахтык хапсаҕай тириэтэ. Кэбээйи, Мукучу, Мастаах, тустуук оскуолатын иитиллээччилэрэ оттон өрүү бэдэрдэр диэн ааттаналлар этэ. Өрүү бары биир футболкалаах буолааччылар. Бэдэр диэн оннуттан куруук көрдөрүүлэрэ үрдүк буолааччы. Онтон ол оскуола кэмҥэ үрдүк таһымнаахтык хапсыһан бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ататан баран Российскай армия кэмигэр сулууспалаан кэлэн баран 2010 сыллаахха Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон баран күн бүгүҥҥэ диэри бу бэһис сылын тохтоло суох үрдүк таһымҥа туста сылдьар хапсаҕаччыт буолар Уйбаан Эмэнэ. Уйбаан Эмэнэ оттон баҕарбыт баҕа санаатыттан барыта туолан иһэр диэххэ наада. Эрдэттэн Манчаарыга бастыахпын баҕарабын эбэтэр хотя бы миэстэлэспит киһи диир этэ. Онтугаттан оттон 2021 сыллаахха Кадьикстаахха буолбут 21 Манчаары оонньууларыгар боруонса мэдээлэ кэтэр чиэскэ тиксибитэ. Ол кэнниттэн оттон былырыын быйылгы триумфка ыытыллыбыт Саха Республикатын хапсаайга чемпионатыгар 75 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк сүппүтэ. Билигин оттон Манчаары оонньууларын кыайабыт диэн суоттана сылдьар буолуохтаах Уйбаан Сэмэнэ. Ону буоларын курдук Уйбаан Сэмэнэ Манчаарыны эһиил кыайабыт диир. Ону Егор Захаров эс мин дойдубар Тааттаҕа буолар диэн көрсүөхпүт диир буолуохтаах. Ол уолаттар субу тахсаннар киирсэн сылдьаллар. Ким билэр, баҕардар Тааттаҕа буолар Манчаары оонньуутугар 75 киилэҕэ финалга бу уолаттары көрүөхпүт баҕардар. Уонна кинини утарыттан Дьэ, Сэрэмэй түмүгүнэн Уйбаан Сэмэнэп систиир буолла. Егор Захаров систэнииттэн көмүскэнэр буолла. Дьэ, тыҥааһыннаах түгэн. Егор Захаров усулуобуйа олохтуубут. Дьэ, систэсилэр. Үлэлэригэр киирэллэр. Дьэ, оттон бастакы хапсыһыыга аҥардас Уйбаан Сэмэнэби кэпсээбит эбит буоллахха, билигин Егор Егор Захаровка киирэн Сүрдээх үчүгэй Саха Республикатын бочуоттаах маастара Абый Баһылай приемун оҥороору бэйэтэ алҕас сайынан кэбистэ. Ахсаан биир-бииргэ. Недвижимость агентствота фундамент уонна Таатта талах курдаах уолаттара маҥнайгы 75 килэйээннээх уолаттар биир-бииргэ буоллулар. Билигин үһүс быһаарылаах хапсыһыылара. Дэрэ, дьиҥинэн оттон Егор Захаров оҥорбут приемун сүрдээх үчүгэй оҥорбут оҥорор оттон биһиги эмиэ бары убаастыыр Василий Егорович Стручков диэн убайдаахпыт Абый Бааска диэн норуокка биллэр. Кини ити албаһы көҥүл тустууга буоллун, хапсаҕайга буоллун араас сэрбиттэн барытыттан оҥорор этэ. Ол иһин ити приему араастаан абыйдааһын диэн ааттыыллар. Дьэ, оттон аны. Егор Захаров туһунан кэпсиэм. Егор Захаров туһунан кэпсиэм иннинэ күндү көрөөччүлэр болҕомтоҕутун көрдөһөбүн. Бу Таатта улууһун сүүмэрдэммит хамаандата бука бары үһүөн Егор Захаров, Игнатий Андросов уонна Леонид Попов Дьохсоҕон нэһилиэгин уолаттара буолаллар. Биир нэһилиэктэн кэлэннэр Таатта улууһун чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Егор Захаров Саха Республикатын спордун маастара, уонта сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын уолаттарга чөмпүйүөнэ, 21 сыллаахха ыытыллыбыт Петр Ильич Алексеев республика чемпионатын хапсаҕайга Аар Дархана, 22-гэ Уһук Илин уокурук көҥүл тустууга боруонса призера, Николай Михайлович Давыдов быйылгы түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, 21 сыллааҕы Геннадий Попов түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Уйбаан Сэмэнэп мантан эмэ бэйэтин сүрдээх үчүгэйдик бэйэтин көрдөрөөччү, ол эрэн оттон атахтатан туруу диэн атахтатан туруу. Манна киһи улахан аҥарбат. Дьэрэ. Ахсаан биир-бииргэ уолаттар бириэмэни көрөллөр. Уйбаан Сэмэнэп кыһыл муннук, Егор Захаров күөх муннук.